Muut pani vennikäne, muut pani vennikäne. Muut pani mustat saani ette. Täiet täkkut olla ette. Ja siis soitsid nad kiirikku. Ma panin vennikäne. Ma panin kervukresla ette. Täiega tüö vankri ette. Ja siis soitsin ka kiirikku. Kohe sõitsin koori peale. Sealt mina aasin altaarisse. Ja mina kargasin kantsli peale. Ja kohe kargasin koori peale. Inimesed hirmusid. Ja kogudus siis kohmetas.